If you are from Kogi State, Bayelsa State, Imo State, the governors wey God give una, sorry, wey INEC give una, una go manage am o for the next 4 years. Not okay, 1 year don comot. For the next 3 years, you will manage the governors you have. Because as I'm talking to you, the only hope una get to change them, Supreme Court have upheld the election of these governors, Usman Ododo of Kogi State, Douye Diri of Bayelsa State, and Hope Uzodinma of Imo State. Now, no be that one wey dey burst my head. You know, normally after they finish the election, almost all the people wey lose election go court. You understand? Then court come dey sort out the issues one after the other. They first go appeal court. Who lose for appeal court, if he still get money, say he wan still fight the case, he go carry am go Supreme Court. Like people like Jandor for Lagos, wey know say he no win election, wey wan use result case. Whether that one don even back out, I no know. Anyway, so the case went to the appeal court. Today, judgment was given for Bayelsa State, Kogi State, and Imo State. But no be that one wey dey trip me. You see Bayelsa State, after court decide say na Douye Diri na him win the election, he and his colleagues from PDP, they come gather, they come dey do praise and worship. Na Davido uncle na him leader. I no know say that man know God like that. Na dance, I know say he sabi dance. I no know say he sabi sing too. He led praise and worship. All of them praise God. I say, yeah, this man know God. Let me show you this video. Giving us victory. I will lift him higher. Come on. Jehovah, I will lift him higher. He has given us victory. I will lift him higher. Hey, oh. Jehovah, oh. He has given us victory. I want to lift you higher, oh. Come on. Abo, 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 abo. Shebo Jehovah, oh. Chai! God. Well, you know for Nigeria, eh? Before armed robbers go operation, they first commit the journey into the hands of the Lord. When they come back from their operation, they still thank God for a successful day. You understand? Even Olosho, Ashawo contract, in the morning, they first praise the Lord. They first commit the day into the hands of God and ask for God to supply them customers. Then in the night, when everybody have collected their customer, they will still gather again. They will still thank God that nobody was used for small ritual. Chai! You do this kind thing finish, you get mind, you dey thank God. God dey go through a lot o. God, you merciful o. You are going through a lot. One Urhobo musician say, "Wo gene, wo gene," that means you are really God. Who be that? Abu, come back later. What I do outside there? Leave am there. Come back later, Abu. All right, sir. I say, one Isoko musician say, "Wo gene, wo gene." You be really God. You are patient. You dey sorry for people. Okay, now over to Supreme Court. E be like say all those judges for Supreme Court, dem no just get work. Any case wey dem carry court, dem just look and say, "INEC, who una say win?" Na the person na win. Dem just dey uphold all the election, even the one that is glaring. Look at the miracle that happened in Imo State, the miracle. BVAS, you know say when you wan go vote for governorship election, there's something called the BVAS machine. You first use am to accredit. When you accredit, you go vote. When you vote, after people don vote, you go write am for the EC8 form. Dem go upload am to IREV. If you no accredit, you no go fit vote. Which means if 10 people accredit, 10 people go vote. Highest, 10 people go accredit, eight people go vote. You say, okay, maybe two people turn back. But there's no way 10 people will accredit and 12 people will vote, because if you don't accredit, you cannot vote. For Imo State, 541,000 people accredit. People wey vote na 729,000. How? Where the balance come from? We have higher voters than higher accredited people, which means those other ones, 220,000, are spirit. And you know the polling units wey dem take cause all this problem, wey dem take get those overvoting, so is 1,101 polling units. Almost all the polling units dey the senatorial district of Hope Uzodinma wey be governor. If not all, 10 local governments, about nine are in the senatorial district. And that nine so wey dey there accounted for 300 and something thousand of the votes of the 700,000 wey dey take vote. So about half happen in areas where they are overvoting. And Supreme Court upheld that type of election because according to the INEC constitution, once we find overvoting, the election in those areas are cancelled. If you remove that 300 and something thousand, it means over half of the votes, about half of the votes have problems. This is a clear case. Supreme Court upheld that type of election. You see, for Nigeria, eh, e better make you no even contest election, make INEC declare you winner. Make your opposition come carry you dey go court. Than for you to win, make na you come dey carry person go court o. Make dem don call, once dem don declare you winner, you go first sit down as governor or president first. So who wan dey carry you go court? You go dey use the state money take dey fight the person. How much the person get wey wan take fight state resources? You understand? Or you go dey use the country money take dey fight the person. Na Peter Obi dey pay lawyers. Na only God know who dey pay Tinubu lawyers, but it's all right. It's all right. I say make I come clear all of una. Say the following people are governors: Douye Diri, Hope Uzodinma, and Usman Ododo. Usman Ododo, you better dey thank God o. Say dem uphold your election, dey thank God o. Adibin dey turn over the election. Well, na Yahaya Bello na go dey thank God pass. Because when dem turn over that election, Yahaya Bello don finish. Because na Usman Ododo umbrella na dey hide put now. You understand? E be like when Yar'Adua, when he was declared to have given up his life, Ibori know say he don finish. And even dem don declare say Ododo win, Yahaya Bello, he go don know say, ah, tèmi ti tán, tèmi bá mi, 2024. It is well.